Tipra Motha BJP long live. Long live, long live. Congress CPM থেকে তিপ্রা মথা যোগদানকারীদেরকে জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। সিপিএম এবং কংগ্রেস থেকে তিপ্রা মথা যোগদানকারীকে জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। BJP Tipra Motha long live. Long live, long live. Maharaja long live. Long live, long live. পূর্ব আসনে তিপ্রা মথা বিজেপি ক্যান্ডিডেট মহারানী কৃতি সিং দেববর্মাকে বিপুল ভোটে জয় করুন। জয় করুন, জয় করুন। Puilano chini takhuk media rokno hambai. Chwng tini 47 Ambassa constituency Baghmara village committee bai khopjak 43 booth nong, 47/53 booth nong center Baijabari. Oro tini chini Tipra Motha tai je BJP kwthajak chini candidate chini Maharani Kriti Singh Debbarmano kwplai khe vote riwi kwplai khainani bagwi tini oro CPM tei Congress borokni dol yakarwi chini Tipra Motha o tini juk khaikha. Oro soi poribar 19 voters, six families, 19 voters. Borok CPM tei Congress yakarwi chini Tipra Motha o tini jugdan rwo. Borokno belai belai kheno chwng lamsogo. Jotono sai mankha o ha Tripura gwnangwi chini purbo asono takhlaini BJP tai Tipra Motha kwthajak je candidate chini khud royal family ni Maharani Kriti Singh Debbarma no manwi jotto Tipra ha tongnairok, wansa wngthung, Tiprasa wngthung, jotono je takhlaini o Lok Sabha nirbachono chini royal family ni Kriti Singh Debbarma no lakh lakh vote bai kwplai khainani bagwi tini phai tongo. Aboni bagwi chwng belai kheno kha tongthok kha. Tini oro o jugdan program o YTF ni Central Committee ni borom gwnang Surojit Mok tongo, tei oro chini YTF ni chini Rinku Mok tongo, tei kwbangma YTF ni adongrok tongo, tei chini Tipra Mothani bo oro Joseph Halam, erpore nini Khusarai Riang, abo hai khe ILC chairman Sanjoy Debbarma, tei kwbangma chini YTF ebong Tipra Mothani jara tang sengkrakrok borok bo o joining program manjak kha. Chwng hai khe-no phainai Lok Sabha nirbachon je 26 tarigo April o wngnai, aboni swkangno kwbangma chwng bai tabuk contact choli tongo. Bishesh bhabe chini jara CPM khainairok 25 bosor o ha-o sason khaiwi chini Tiprasa wngthung, wansa wngthung, keuni development wngya, abo phang phang lokorok saimanino tabuk hajare hajare teibo Congress tei CPM dol yakarwi chini o kwthajak nini Tipra Motha tei BJP prarthino kwplai khainani bagwi teibo borok twrwk twrwk phai tongo. Mohai khaino chwng 47 Ambassa constituency bisingo bibhinno elaka municipal council hoite suru khaiwi GP, VC jotto jagao no twrwk twrwk tabuk uthan sobha, gero sobha chengjagwi tongo. Mohai khaino jotto lokorok wansukjak o Lok Sabha nirbachono thangnai Lok Sabha 2019 ni slai taklai 2024 o Lok Sabha o chini candidate Maharani Kriti Singh Debbarma no lakh lakh vote bai pairini bagwi joto o amchaini lokorok chaitogo, aboni bagwi chwng borokno lamsogo, agami dino kaham khai samung khaino lakh lakh vote bai chini Kriti Singh Debbarma no pairinai, abo chini asa bisas. Hambai. Baghmara বিসির অন্তর্গত পাইচাবাড়িতে 47-এর 53 নং পোলিং বুথ, এই বুথে ছয় পরিবারে 19 ভোটার সিপিএম এবং কংগ্রেস ছেড়ে তিপ্রা মথা যোগদান করেছে এবং এটার এই লোকসভার আসন্ন লোকসভার উপলক্ষে এই যে যোগদান, তার প্রমাণ করে যে আমাদের এই পূর্ব আসনে আমাদের যে ক্যান্ডিডেট, তিপ্রা মথা এবং BJP joint candidate মহারানী কৃতি সিং দেববর্মাজির, তিনি রেকর্ড সংখ্যক যে ভোটে পাশ করবেন, এটা একটা লক্ষ্য, এটা একটা শুরু। আগামী দিনেও এরকম যোগদান আরও হবে, আরও চলবে। এবং আজকের এই যে যোগদানের মধ্যে তার থেকে আমরা বার্তা দিতে চাই যে ত্রিপুরাকে, ত্রিপুরার মধ্যে যারা বাসিন্দা, যারা তিপ্রাসা বলুন বা যারা বাঙালি বলুন, তারা সকলকে উন্নতি করা, উন্নতির জীবন দেওয়ার ক্ষেত্রে এবং তাদেরকে ডেভেলপ করার ক্ষেত্রে আমাদের যে তিপ্রা মথা এবং বিজেপির যে candidate, joint candidate, আমাদের মহারানী কৃতি সিং দেববর্মা মহোদয়াকে বিপুল ভোটে রেকর্ড জয়যুক্ত করার জন্য আহ্বান জানাচ্ছি। এখানে উপস্থিত আছেন তিপ্রা মথার ব্লক প্রেসিডেন্ট প্রেমলাল মহর্ষ মহোদয়, ওয়াইটিএফ এর ভাইস প্রেসিডেন্ট আছেন এখানে প্রদীপ দেববর্মা, এখানে সিনিয়র লিডার কুশারায় রিয়াং এবং লোকাল যে leader, active leader আমাদের, আমার ভাই জোসেফ হালাম এখানে উপস্থিত আছেন এবং সকলে এখানে উপস্থিত আছেন এবং এই সুন্দর একটা পরিবেশের মধ্যে এই যোগদান সভাকে সাফল্যমণ্ডিত করার জন্য এবং যারা যোগদান করেছেন সকলকে আমি স্বাগত জানাই। আমরা খুশি, আমরা আনন্দিত। ধন্যবাদ।